и со валахь, и сан да валахь, аьлла боху аса. Тайзан, нохчо, къонаха, эмоцеш, я понимаю, да, хила дог эцча меттиг са хуьлу, кхега хуьлу. Ну, тагга ша къонах, ша сдерживать веш и, делахь кху чохь нохчий зударий ма бу. ТӀаккха ладугӀуш берш хир бу, участвовать ца деш, участвовать деш берш бу. ТӀаккха эмоцеш контролировать еш яла хета суна къонахчо. Сомнение ю эс. Сайн ремарка йоккха аса. Маршалла ду массаьрга, свободный человек. И Ӏама боххе хаза кӀеда-маьрза дийцина дера, кхаьчна дуьйцу вай хӀокху хьол тӀе. Со хӀинца аш дийцачу тӀехула лаьцна дара, со волчохь и сонта, и сиза, и мотт бийца а ца буьйцу, цхьамма буьйцу алар бу, буьйцур дацара, бийца дага а ца догӀу цхьанне. Ас со волчохь и ца магадо дела. И хӀокху чохь и дийца, аса и тергал деш берш, и шеко ерш, Ӏа чу ма баьлла, ор выйти аьлла йолу кнопки тӀе пӀелг биллина Ӏа везаш ву-кх со. Иштта дӀа ма бола баьлла, сиха и кнопка тӀе а таӀийна, хӀокху чуьра ара ца валахь. Со хӀокху чохь дуьйцуш долчу оцу маттах, и мотт буьйцурш ша, хӀокху чохь суна хьан гӀентарахь, ша верг хӀокху чохь соьца ладугӀуш, со ладугӀуш боларш, со чохь болчарна, суна сан дика бойза моьтту суна хӀорш. Со дуьйцуш долчу оцу мотт, вай товш боцу мотт вай буьйцуш болу. И буьйцуш со ладугӀуш, цаьрга хӀокху чохь гича, царна хӀокху со хӀокху чохь болчарна, со цаьрга ладугӀуш, хӀокху чохь гича, мел чӀогӀа эхь хета суна. Суна церан коьртачохь хӀуттур долу, церан ойланаш суна евза. Хьажа, хӀара оццула оцу хӀуманца гара волу, оцу хӀуманца гома волу, иза ца магадеш долу, и муха Ӏало те, оцу чу ладугӀуш, иштта ледарло елла те аьлла, иштта цаьрга сох, и цхьа харцхьара ойланаш хир ю-кх сан чохь болчу доьзале аьлла, царна хьалха, сайн доьзал хьалха эхь хета-кх суна, иштта мотт буьйцуш болчу нахе, хӀара сан гергара нах бу бохуш, иштта со кху чу ладугӀуш Ӏаш, со гайта. Дера хета суна. Чо эхь хета, чохь болчарах эхь хета суна, иштта мотт буьйцуш болчу нахе ладугӀуш Ӏа. Мотт Булат. Вела меттигера. Аса чу яхйина, цхьацца бара чу бахкийна. Цара и мотт бахьана арабевлларш бу, суна бехкаш дохуш дуй. Делахь, суна иштта цхьа ца нисделлера хьуна иштта. Цхьа хӀара дош аьлла дацара шуьга аьлла. Цензурный аьлла болу кхунна, цензурный иштта дукха, иштта дукха аьлла. Вай нохчо цензор бохуш хила ма дацийла, хаза доцу, хаза доцуш хила дукха вай, оьзда боцу мотт. Иза гӀазкхий, да, но по, хӀун эр ду, по грамматике, по цензору кегийначу хенахь нормальный дош хуьлий, цхьа научный дош хуьлийла кхидӀа. Цунна маьӀна вайн кхечу кепара долуш ма хуьлий. Суна оцунна чӀогӀа ахьа ма-аллара, со чохь хиларна хийла араваьлла меттигаш бу со, дуй. ТӀаккха сан ладогӀа хӀара дагӀа стаг вац суна, Аллах. Сайца йоцу уважение хета, пример, мелла хьол жима вуйла хаьа хьуна, пример, дуьйцуш верг вуй. Ларам ца хилар и хета суна. Вай бийцина мотт бац, мел хийла аренца поезд дӀасалелла ву со, схьалелла ву со, ши-кхо шо воккха хьоьга стаг нисвелча, ареккхе юург йохьуш, кхерг йохьуш, там гӀазкхий кхетар болу хӀумаш дац иштта цхьа, гӀиллакхаш лелош хӀумаш дара-кх вай. Мила ву цхьа, къематехь цул тӀаьхьа гур волуш стаг вац хьуна. Вай нохчалла ца дойуш, иштта схьадаьхкина ду вай. Вай кху чохь дерш вовшашна къематехь гой ца хаьа. Но тем не менее, цӀийрах вай нохчалла дан ма дуй. Хаза ца хета суна. Суна дуьххьара дӀа сайх ца болу ларам хета, оцу чохь болу зударех ца болу ларам хета суна. ТӀаккха, пример, я себе не позволю этого. Иштта ду-кх, велакх со. Нахал доккхуш дуьйцуш долу хӀума, совгӀане хила дезаш ма ду лартӀахь, хаза ладогӀа, там болуш, ладогӀа, дог долуш, хьан дуьйцуш долчу хӀуманна ларам болуш иштта хила дезаш ма ду. Ахьа цхьа лаьллан, цхьа алах, улах, цхьа гӀуртӀа а бина, ахьа дуьйцуш долу хӀума мел ахьа цхьа дӀакхачадан гӀерташ хӀума хилчи, адамо тӀелоцур дац иштта, хьоьца цхьа хӀинца ала дешна, хӀокху чохь дукхахьолахь вайн гуш ду-кх, цхьа кхечу чаташкара хилийла и, цхьа кхин блогерш хилийла и, шайца цхьа интервью эца, вехар вара ас, хӀара цхьа хӀума хууш ву хӀара аьлла. Цо и шай волчу чу а валавина, цо и мотт буьйцуш, хӀара ду, и цхьа буьйха, хӀара ма ву хӀара, хӀунда валавина и бохуш, цунна а бехкаш бухкур бу. ТӀаккха и цхьа нехан юкъаваккха, лексика бахьана долуш тешаме ца лору и нах, хӀунда аьлча цхьа нехан юкъаваккха, наха ладогӀа, цхьа лартӀахь долчу адамо боху ас. Царна цхьа товш ца хуьлу иштта адам. И цхьа стержень яц цунна, адамийн хӀума дӀакхачадан, адамо ладогӀа, цхьа хьера даьккхина, цхьа хӀума, цхьа готтур, цхьа паника йоккхуш долу хӀума. И лартӀахь дац, хӀума хаза кхачам болуш, хаза ша дуьйцучу хӀуманна хоттам болуш, юкъахь уйр массо а хӀума долуш, ца лаца ладугӀучунна атта хилийта. ЛадогӀа, дуьйцуш долу хӀуманна кхета, эхь атта хилийта. Лело деза ша лелош долу хӀума. Ай, баккъал лелош долу. А шайн цхьа дог датӀар хӀокху, цхьа суна ца хаьа, цхьаннен цхьа шайн дарбалар дӀагайтар, хьо хьан волу, хӀара сан адрес ду, хӀара сан телефон ю, хӀара хӀокху чу а ваьлла, муьлхха хилийла, и чу веа волу лартӀахь воцург хилийла, вай бухахь волчу лартӀахь воцучуьнца дов даьлларг хилийла, и товш хӀума дац хӀокху чохь цхьанне агӀор. Место встречи юьллуш йолчу ма яц. ТӀаккха, ну, тӀехь и аьллерий суна, важа аьллерий суна бохуш, цхьа товш хӀума дац и хӀокху чохь. И цхьа юьхь-дуьхьа хӀоьттина, ахь къамел дечохь, нагахь цхьа дар дацара, юьхь-дуьхьа хӀоьттина дуьйцучохь хилахь, аша юкъахь иштта цхьа дӀалуьстум ду. А хӀокху чохь вовшийн гуш воцуш, вайш воцуш, дийцар алар доцург, кхин цхьа а доцу хӀума а доцуш, и дес хӀума ду. Борш дагахь-м совгӀане товш хӀума дац. ХӀокху чохь хьайн далахь цхьа бакъ ала, хьайн олуш долу хӀуманна тӀехь цхьамма харц ду аьлла, цуьнга хьайн харц ду аьлла хӀуманна цхьа бух балабайта, бух бацахь, хӀокху чохь ладугӀуш ма ву шиъ вистхуьлчохь, хӀокху чохь масса 10 стаг ву ладугӀуш Ӏаш. Цара цхьа юкъ яккха езаш ю оцу шиннах долуш долу хӀуманна бакъ мила ду, харц мила ду, цхьа къастам баккха езаш бу адам. Шайх безам баккхара, шайх цхьа суна нийса дац, товш дац. ХӀокху вай лелочу, хӀокху чохь бовшах кхетар, олехьайча, совгӀане товш дац иштта. Цхьаболчарна оцунах цхьа там бола хир бу, веххагахь чу а вилла, и цхьа сахьтахь, цхьа хӀун дуьйцу ца хууш, цхьа шайн фантазеш, цхьа гӀуртӀ бийца дӀа ву цхьаболчарна. Цунга ладугӀуш, товш, самукъадолу хир ду царах. Оцу буьйху, и сиза мотт, и сонта мотт буьйцуш, цунга ладугӀуш а товш хир ду цхьаболчарна. Ца хаьа, хӀунда кхобу хӀокху чохь. Ши цхьа новкъа хир бу. Суна ца хаьа. И сайн ца хаьа дера, ас маситтаза ала элла, аса ма леладахьара, шу хӀума хӀара, шен хаза вовшах а кхеташ, вай вовшийн хаза мерза герго кареш. Хаза леладахьара аша, шозза, кхузза аьлла делахь, дукха сов даккха, суна ца лаьа, ца шозза аьлча ца кхеташ хилча. Выйти аьлла, кнопки тӀе пӀелг биллина. Оцу тӀе ма кхаьчча суна чуьра аравалар Ӏатто хета. Юха, юха дуьйцучул. Болат, вай мотт хаза мотт бу, муьлхха ала дош ду, литературный хилийла, там, научный хилийла. Например, сан хьехамехь, сан кхетамехь ду, например, хаза кепара дуьйцуш хилча, мелла стаг привлечь ва, цхьа ца хуьлу, хаза дукха хийла, оцу чохь роликаш хьоьжуш Ӏа со YouTube чохь. Цхьа хаза хета цунна, цуьнан мотт буй, Раиса бохуш ю кху чохь, догӀу ламар хӀуманаш ду цо, кхидерг ду цо. Цхьа хаза дикци ю цунна, цхьа хаза мотт буьйцу цо. Ахьа вай чу йогӀуш хилар заза хета цунна, цо цхьа хаза, цхьа шай-шай дош хӀума, цхьа расклад, хаза мотт ма бу вай, хаза нехан санна, богатый мотт ма бу вай. ТӀаккха и гӀазкхи кхин дешнаш юкъа а Ӏуьттуш, матерный, ца матерный, оцун, ну, сайн устав царна хьо чу гӀерта йиш яц сан, ну, ахьа ма-аллара, выйти аьлла араволуш меттиг а хилла сан, Дала, уже терпение ца тоьа дуй. Хаза ма дац, шайла воккха цхьаъ, шайла воккха стаг воцийла цхьа аша ма бацийла кху чохь, например, суна, со жима стаг вац, шайла воккханиг хила там бу аьлла хета суна, цундела аса мелла и дуьрста дӀа а вуза дуй, иштта кхиниг воккханиг вистхилийта дӀа аса аьлла. Хаза мотт болуш, хаза хьайн дийцар хаза да долуш хилча, суна цхьа безобразный шайн эмоцеш хийла зудчуьнца дов дале вогӀу хир вуй кху чу, там, например, он хӀокху срывать дан оьшуш ма дацийла шайн цхьа эмоцеш вуй. И бийца аш со вац, хьо вац аьлла хета суна дуй. Хьанна бийца хаьаш буй, тахана аса бийцчий, шуьца даха ма дац, шу админаш дац, аса юкъара дӀаваккха а ца ло со, сайн лаьара дӀадийца йиш йолуш хуьлу со, аша тӀекхаьчча сан батт йохур яц. А может, когда-то, может, получится. Но шайн цӀийрах долу, шайн культура, воспитание, хӀума хила езаш ма ю тага, дуьрста юха оза. Ахьа ма-аллара, хийла дӀаволу со цу юкъара дуй, делахь, уже сан терпение ца тоьа аьлла. И дуьйцуш дерг гуттар а цхьаъ хуьлу, тӀаккха плюс и матерный, литературный дешнаш ду аьлла дӀадоккху, делахь, хаза, вай маттахь хаза ца хуьлу. Литературный догӀуш деш. Со велон Булат, дийцина. Кхин дуьйцур дац ас кеста, цхьа жимма ца доӀуьйту ас микрофоне. Аша хьадийца. Ислам дуьйцучохь цхьа ша ма-дарра оцу тӀехь долу хьадисаш тӀехь а, аяташ тӀехь а долу хӀуманаш ша ма-дарра перевод деш олучохь хета со, иштта ала а олуш, яра иштта ду аьлла цхьа сайна аллур дац, цӀа аллур дацара суна иштта. Делахь иштта и олучохь, и нахана, хӀара иштта ду шуна аьлла цхьа дӀакхачош долу хӀуманах хета со, мел и мухха делахь, сан дог Ӏовжадахь а, цхьа совдаьккхина, цхьа шийгара долу, цхьа совдаьккхина долу хӀуманна тӀехь ас ойла йича, оцу характерна, хӀинца хӀокху чохь барт вежарий бу, цхьа доьзал санна, хӀокху чохь дуккха вай нах бу, хӀокху чохь воккха а ву, жима а ву. ТӀаккха хӀокху вай юкъахь иштта шайх ледарло йолийча хилча, цо хӀокху чохь хӀокху вай цхьа адам, цхьа шайх адам лара а лоруш, ший чохь, ший доьзал хьалха иштта мотт буьйцуш цо хилар, цхьа а шеко ма ца хуьлу со ойла йича. ТӀаккха ший доьзал хьалха иштта мотт буьйцуш долчу адамах, суна ца хаьа, цуьнга ла муха догӀур ду, цуьнгара и хьанна сагатдеш ву? И муха, цо муха сагатдер ду шен къоман, шен доьзалахь и тайпа иштта характер йолчу стагана, иштта ойла йоху цо. Булат, по крайней мере, нохчалла дуьйцучохь дац дуй аса стаг? Ну, со иштта ойла йолу, иштта ойла йолу, ас суна характер, иштта ас сайна цу, иштта адам, иштта долчу адам характер ас сайна описать, цунна иштта долу цунна со. Ший чохь шайна магош долу хӀума цхьа а шеко а йоцуш дагара а волле, хӀокху чохь ша ший чохь санна, хӀокху чохь хьадуьйцуш ма хуьлу цо. И, например, тӀаьхьо чу веанчунна цхьа дедовщина санна эр ду-кх вайша, да, цхьа тӀаьхьо чу веанчунна, бакъо ца хета суна, хӀинца со хӀинца бен чу веана вац аьлла, сайн устав ийциш ма яцийла сан. Цхьа своего рода дедовщина хуьлу-кх и. со дня образования хӀара группа хӀума чу кхуллуш со чохь хиллехьара аса эр дара, хьала долна аса. Хьавоцурш хинаш бу. Хаза боцу мотт хаза боцуш бу. Нохчалла дуьйцуш волу стага, и тайпа хӀума суна нийса ца хета, и нохчалла дуьйцу. Суна дуй, хаза боцу мотт буьйцуш. Это не мой метод. Цхьа быдлацкий хуьлу, гӀазкхий хуьлу, матерный, не матерный, он тут же начинает: «Я русский». ХӀунда, хьан культура ю хьан гойчу, вот тебе сразу видно, что ты русский. Ты мог бы даже не представляться. Вот твоё истинное лицо, аьлла. Что хуьлу? Нохчалла дуьйцуш. Ну да, со тӀаьхьа хьан чу вина стаг ву, я не имею права, админ мила ву ца, суна вужа мила ву ца, суна ладогӀа, бохуш, цхьа участвовать дукха хан яц цу юкъа ваьлла иштта. Шайн-шайн бакъо яц аьлла, Ӏад Ӏакъ ладугӀуш берш. Хуьлу кхин, бала, со велон. Свободный человек. Хьо кху чохь волуш ши шо хан ю, шина шарахь нормально хан яьлла. Так что, хӀинца ма чу веана вац бан ма баха. Ши шо хан. Не, дам дуй ас. Ну, со дня образования кхоьллинарг со вац кху чохь. Кхоьллинарг, это, кху чохь цхьа а вац кхоьллинарг. Это, ну, со шай отдельно оша бозас бош, оша цхьа а доцуш бош. Во-первых. Во-вторых, вайна, суна, вайн массарна кӀорга нохчийн мотт ца хаьа. Вы воспитаны на советской, на русской культуре. Сейчас хӀинца молодёжь на арабской, русской культуре. Бийца ца хаьа нохчийн мотт. 30% нохчийн мотт ца хаьа аьлла дуй буур бу аса хӀокху чохь мел веллачаьрга. 30%. 70% ца хаьа вайн нохчийн мотт. Так что мотт Ӏама беза сперва. Дерриге Ӏама деза. Хи а ца хиъча. Ну, реза ву со. Шен Да, соцсеташкахь цхьацца теманаш хӀуманаш чу кхуьссу ас, нохчийн дешнаш, кӀорггонца дешнаш, къематахь суна хезна доцу дош хуьлу шайн вай маттахь да долуш, вай маттахь дац те аьлла ма хета хьуна. А кегарш дича хьана вайл грамотный хууш берш, нах бан ма буй, муьлххачу хӀуманна, муьлххачу хӀуманна бух болуш дош хуьлу-кх вай. Вайна ца хаьара, это не значит, что их нету. ТӀаккха бакъ ву хьо ас тӀехь, тӀаккха, да. ХӀинца кху чохь го хьуна, сан хийла аз ошибаться деш ма хуьлийла, хӀинца со жима стаг вац, со кегийнаш чул баккхийнаш хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха воккха стаге муха хилчий, хӀара хилчий цхьа публично, тем более цхьа сацош иза, дӀасацал хьо, сацал хьо олуш, цхьа хӀума дац кхуьш, цхьа воккхониг нисваларна кхоьруш, Ӏа хьо бехк ца боккхуш, ца олуш дуй. ТӀаккха ас ца аьлча, сан мел хан шуна хаар дац, может, ас догадываетесь, примерно плюс-минус там 10 шо, 5 шо. Цунна алий Ӏа. Велон со. Мотт хууш верг вуй, цо подсказать дан деза вукханга. Иштта ала, ара дона, мотт, я нохчийн мотт, иштта ала дезаш дона. Важа дона, вукхунна ца хаьа. Он по-русски, гӀазкхийн мотт переходит. Шен коч чу деана дуй, быстро хочет сказать, а нохчий у него нету это в компьютере. И выдаёт русский речь. Мат яла, хӀун яла. Поэтому научиться надо этому всему. Дал, что товш дуьйцуш дара хӀара чохь. Ӏуьйрре хьабогӀе, за, дӀаяьлле чуьра Ӏуьйрре. За, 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 ма, иштта лорш вай, лорш баро чохь. Цхьацца беца молханаш, иштта вуьшта молханаш, могашаллица связан долу хӀума иштта дуьйцуш цхьа хан йолура. ТӀаккха и хан дӀа ма яьлла, иштта делкъе Ӏо, цхьацца иллеш вай, иллеш доьхкуш, иштта цхьа хан йолура. ТӀаккха йо мотт бийца, меттан дешнаш тӀаьхьакхуьуш, мотт, хӀуманна вай мотт хӀуманна олуш иштта историца, и тема йоллора. ТӀаьхьа юха суьйранна цо, юха вовшах кхеташ, вовшах кхеташ, юха дин Ӏамадеш, и хадийш Ӏамадеш, иштта хеннелц. Цхьа распорядок яра иштта хаза йоьдуш. Цхьа нервашна нагрузка а ца хуьлура, ладогӀа цхьа иштта цхьа хаьара хьуна уже по распорядку муьлхачу хенахь хӀун тема хир ю чохь йоьдуш, оле, иштта чӀагӀо йина лелош и дацахь, иштта нислуш дара, иштта Ӏатта а хуьлура. Чубар гуш бара, сов буьйлуш, 80, 90, 70 там, те постоянно адам хуьлура чудогӀуш, ладогӀуш. И Ӏатта хуьлура. Йо, иштта ца хаьа суна, муха далахь, погода менять ца даре терра хир ду-кх. Ӏатта хуьлу. Цхьа иштта цхьа режим хилча хӀуманна ладугӀуш, ницкъ а ца хуьлуш, ойланашкахь ницкъ а ца беш. Иштта Булат, ладугӀуш шорта боху, чу сетехь бацахь, уьш ладугӀуш кхечу, по-другому ладугӀуш боху. Так что человек 80-90 прямо сейчас ладугӀуш ву хьуна. Аспикаш кхерабина, чу вала миграция, туда-сюда, оцу чохь вож бохуш, иштта хабарш дийцаш. Оцу Гомогой, Ника, Мика, цундела кхерабелла, аш выспаться не хотят шаьш. Къахьегчу хенахь, Влад, кхуза дуккха вай цхьаьна дара. Салаф вара кху чохь, Хьармат вара, кхин верг вара, ну, все, которые, да, ну, кху чу богӀура кхуза. ХӀинца Салаф ца во, Хьармат ца во, Хьармат чу веача кху чохь вист ца хилла наггахь ма. Ша кечма вист хилуш вац. ГӀум, мотт бийша вара, кхо-виъ саг ма вац кху чу вогӀуш, и всё. И все нормально разговаривают. Ну, они, я знаю, простительно. Остальные уже, что позволено одному, шайна позволено ду метта вукхарна.